Yo, what's up guys, kembali lagi di channel gua Rolky RB. Dan ya, gua masih hidup lagi. Oke, kali ini gua bakal main game yang belum pernah kalian lihat gua mainin, yaitu adalah Modern Warship. Gua udah mainin ini game buat lama banget, sumpah guys, super lama. Dan itu tuh kayak wah, dari pertama kali rilis ya, sumpah. Ya, subscribe channel gua, like dan subscribe channel Jasuk ini, channelnya banyak loh guys. Iya, ada Ya. 2 biji. Nah, lihat nih guys, daily reward. Yo, kapal gua. Epic tuh, guys. Rafli Hyper. Wih, apa ini? Tahu. Rafli Hyper. Wow. Sana komandan tahu. Apa ini? Ambil. Bisa naik. Nice. Apa ini? Oh, keren hati 20. Lah, 2 biji. Nah, gua bakalan menggunakan kapal Nakimov ini. Well, Nakimov. Ini dari daily reward guys, Nakimov sama varian dari daily reward. Makanya gue bisa dapat backshot. Backshot ini apa guys? Backshot. Oh, backshot sih gue tahu nih buat apa ya. Backshot itu kayak buat shotgun gitu ceritanya. Tapi kapal yang gue paling suka dan paling kuat itu tuh ini guys, Kurama. Karena tuh gue punya apa ya, kayak papercraftnya. Terus gue langsung gue beli, gue maksimalisin. Lihat ini guys. Wow, senjatanya ini gue mau kasih upgrade gue nih. Sabar guys, sabar. Tata. Duh, gak kelihatan. Tuh, durability-nya 3 lagi buat di upgrade nanti guys. Kecepatan sih mau penuh ya, mau max. Yang paling max itu ini guys. Tuh, durabilitasnya maksimum. Duncan di 37. Dan by the way, ini kapalnya ada yang paling gue suka ini ya. Bisa CJ 20 banyak guys. Gue juga udah punya carry gelok. Gue panggilnya carry gelok, nggak tahu kenapa. Ini golok guys sebenarnya. Ya kapalnya gosong hitam kayak gini biar, karena gue tuh keinget kayak kapal rudal cepat guys. Dan gue dapat ini nih, dapat rock katetak KDDX. Gak tahu nih buat apa. Tapi ya kita, daripada ini video yang nggak jelas lagi kayak 2 video Minecraft yang waktu itu ya. Gue mau pakai USS Varian. USS Varian. Pan Port Royal yuk. Yuk. Maaf guys, lagi serak. Loadingnya lama. Sabar guys, anaknya lagi burik. Nggak jadi guys. Wow. Pas banget ya. Parah sih. Dan gua ganti senjatanya di sini jadi custom karena dia bisa lebih bagus. Tuh guys. Jadi yuk. Gua nggak suka main online sumpah. Takut guys. Takut diejek. Makanya gua latihan beribu-ribu kali di offline mode. Yuk, tunggu aja. Ini GoPro sini guys. Semoga aja GoPro. Dan wow. Lihat nih guys. Ngelag. Skul. Ini kalau nggak salah bisa buat air target nih. Ada apa nih guys? Wah, kapalnya langka nih. Biar 3 helikopter sekaligus. Ini baru oke sih. Apa tuh? Izumo apa itu? Apa ini? Scrappy. USS Arsenal what? Apa itu guys? Kapal apa itu? Aku nggak pernah lihat. Oh, sorry. Curang. Apa ini? Aman, lari. Gak tau lah. Astagfirullahaladzim. Banyak banget. Tolong, please. Dia please, minggir, ntar ya. Aku lagi main intens ini. Apa? What? Gitu drone. Biasa aku nggak mau mati, nggak mau meninggal. No, kapalku ini mahal. Yes. Ganggunya gue kabur anjir. Please. Sumpah ngelag banget dia. Apa ini, tolong. Udahlah. Kaburlah. Udahlah. Bawa circle dia guys. Bawa gengnya anjir. Gengnya kecil kayak helikopter pula. Pakai torpedo. Wah. Hampir aja tuh. Hampir kena itu. Lu tak tembak kan nih. Kenapa jangan luncurin decoy. Anjir. Iya kan lu yang bikin kakak copyright, makanya kakak nggak bisa bikin video. Minggir lah. Jauhan dikit lah ya.
Sase. Guys, tolong guys. Astagfirullahaladzim, taruh kamera. Kabur. No, kapal arkeologis kita tidak peduli ya, mati ya. Ternyata. Belok. Tolong. Tak tembak juga sumpah. Gua guys. Kita skip ganti kapal aja gimana guys? Gak jadi guys, tolong guys, please guys. Ayo. Ya gua udah sih main game ini. Aduh, kurang makan baru bangun tidur guys. Sekarang jam berapa? Jam 12 belum baru bangun tidur. Yang namanya malas. Kita aku nggak tahu sih build paling bagus tuh gimana. Ini jarang aku aja ngasal tuh. Aku ngeliat ya ini bagus lah. Gue mau ganti pakai yang ini dari dulu ini. Aku sih nggak tahu sih. Ya kalau kalian mau bikin video modern worship lebih banyak tuh itu guys, like aja ya. Kalian subscribe. Oh ya, lihat guys. Win ratio gue 69. Nice. Damage turnamen nggak punya teman, cuma satu dia JPL 205 ini guys, punya modern worship guys, tapi nggak tahu sih hilang ya, nggak guna nih guys. Guys, KD 80%, berarti udah 80% mungkin gue akan menang. Kiko teman segini guys, lihat tuh 8 juta ya, tadi itu 40 jutaan. Terus gue beli Gerald R4, terus tuh Selagus, terus Portoya, terus gue habis. Terus saya gue buat beli ini nih, nggak tahu apaan ini ya, nggak tahu. Gue capek leveling up sampai level 15 cuman buat dapat ini. Apa ini nggak guna anjir. Nggak tahu sih guna nggak. Oke, aku mau pakai kapal apa nih? Lihat, aku mau pakai kapal Kurama. Ini kapal yang udah jadi veteran, sering dipakai. Gua bakal main offline lagi bentar. Kita main di sini aja guys. Dan maaf guys, ini memang dia tuh suka recordnya dekat sama gua ya, jadi ya aduh maaf. Yo, Kurama gua kenapa senjata ya ke bawah? Aduh. Tar. Mau boker anjir. Kebelet tuh. Apa ini? Ini FFGX. Oke. Ada loon. Ada pesawat nyasar guys. Wah, buset, mereka juga punya loon anjir. Cepat. Iya, ada kapal Cina Burtis. Apa namanya tuh? Doti. Langsung ketahuan gak tuh? Namanya situ. Mana? Ayo, betul gak? Buset, langsung ketemu pesawat. Ada mekanik lah. Pakai torpedo lah. Bisa gak sih? Tolong. Tubruk. Kena. Kill. Tolong. Ketika ini terusuh sumpah, tubruk lah. Lu macam-macam sama gua, lu tak tubruk lah. Bagus. Guys, kalau gua mati bilang aja salah gua sih. Kapal kertas. Gua pakai kapal kertas karena tubruk lagi. Bagus ya. Kok mati sendiri anjir. What? Kenapa gua mati sendiri? Nah tuh guys, tuh gua carry timnya guys. Dalah. Guys, mungkin video segini dulu aja, gua bakalan upload nanti ya. Dan ya, like, subscribe, dan ya gua bakal upload dalam 3 bulan lagi. Maaf, bye bye.